Mil Davis. Curry, se li sufiĉe bone travivis, se nun ok, mi povas eble uzi la ovon kontra tiuj sagojonetoj. Mi fakte batalu de ĉi tiu distanco. Au. Ĉu la diabloj kaj la sagojonetoj? Jes, ili kontrabatalas unu la alian. Ĉiam estas helpa por mi. Mi havas la ideon, ke ankaŭ malamikoj povas morti. Jen. Morti sub tiuj nu blokoj. Kaj mi havas la ideon, ke tiu diablo antaŭe mortis pro la plej maldekstra bloko, kaj tial ĝi superenigis tre malrapide. Estas malrapida batalo, sed estas sekura batalo, kaj tion mi bezonas. Jen, ankoraŭ restas nur unu. Jes, ankaŭ tiu mortis. Ĉu eble pli for estas ankoraŭ pliaj? Ne ŝajnas tiel, do bone. Pli da sagoj. Ĉu mi povas preni tiun? Tio estas timiga. Sed ja mi povas preni tiun. Estas ŝaltilo kaj estas... Mi povas iri tien. Verŝajne nur estis kaptilo de malamikoj antaŭe. Ŝajnas ne esti alia afero, bone. Do mi povas nun provi la ŝaltilon. Verŝajne ĉi tio malfermiĝos. Jes, sed la planko, fakte. Okej, tiel mi povas iri malsuperen. Do, atentu. Eble mi fakte povas resti tie. Se estas almenaŭ unu sagojoneto, do mi estu pli atenta, pli zorga. Oh, ha! Tio funkcias. Mi povas batali kontraŭ la malamikojn unuope, se ili venas al mi tiel. Sed ŝajne kelkaj el ili ne povas fari tion. Jen, oh. Bone. Do mi estas scivola, ĉu vi komprenas kiel mi devis trovi tiun koridoron de la venena akvo antaŭe, kiun mi preterpasis, kiun mi priforgesis, ĉar mi tute ne certas. Mi ankoraŭ iomete pensis pri tio. Okej, momenton, estas pafema viro tie. Kaj ankoraŭ estas almenaŭ unu sagojoneto, fakte. Estas fakte multe da malamikoj. Okej, la pafema viro mortis pro la sagojoneto. Tio bonas. Ups. Jen, okej, bone. Mi ankoraŭ havas kvindek, do duono de mia vivo. Kvindek vivpoentojn. Ĉu estas... Ne estas doloriga planko ĉi tie. Estas malpli... Estas teleportilo. Estas ŝaltilo, kiun mi ankoraŭ ne ŝaltis. Kaj... Nu, mi supozas, ke mi unue... Ojo! Estas virinoj. Sed se ili restas tie, mi povas eviti tiujn kuglojn sufiĉe facile per tiuj kolonoj ĉi tiu kolonoj.
Ne, kolonoj. Kolumoj. Ĉiam forgesas, ĉu estas koluno, kolumo aŭ kolono. Mi kontrolu kaj provu memori ĉifoje. Okej, okay, unu mortis. Amen, ancora du vivas. Unu iam mortis, do nun ancora nur unu vivas, ĉu ne? Jes, mi ancora aŭdas ŝin, do venu, revenu, reaperu. Mi ne ŝatas tion. Okej. Ĉu tamen mortis? Aŭ eble falis aŭ io tio ankaŭ ne povas reveni, sed ne, ĉar tiuj povas flugi. Jen... ĉu mi iel evitis tiun kuglon? Mi... Tio estis preskaŭ nekredebla, estus preskaŭ nekredebla, sed ne ŝajnas tio. Okej, do jen kiel mi povas simple... Ha, ĉu tio estas fakte la... Jes, jen la komenco de la nivelo, mi kredas, ĉu ne? Do... Bone. Oh, ancora mi ne tute esploris tiun parton de la mapo, sed nun ja. Do, estas teleportilo. Oh, fakte, jen la fino de la nivelo, sed estas teleportilo kaj estas ŝaltilo kiun mi ambaŭ ankoraŭ ne provis. Do, mi provu unue la ŝaltilon. Ah, oh, tio estas por reiri su... malantaŭen. Kaj... Anem, okej. La teleportilo kondukas al... Ha? Oh, ankaŭ helpas min reveni. Sed fakte mi ne bezonas tion, ĉar mi povis salti. Okej. Nu. Bone. Oh, jen, alia loko. Alia vojo. Ah, mapo. Nu mi trovis mapon. Nu mi povas trovi tiun sekreton. Nun mi estas tuj malantaŭ la flava pordo. Eble tio helpas min... Ne. Momenton. Ne, es la malĝusta direkto. Sed laŭ la mapo tio ne helpas min trovi la... O eble tamen, eble mi povas iri de tiu angulo... Okej, momenton, mi provu ankoraŭ unu fojon. Do, mi iru ĉi tien. Kaj... Jes, mi povas iri super la... per la ponto ĉi tien. Ah, ne, se... Oh! Mi volis diri, ke ne... Certe, mi jam provis ĉi tiun... parton de la muro, ĉar aspektas tiel... malsimila al la cetero de la muro, sed tamen mi... ŝajne ne provis ĝin. Do, okej, okay, bone. Do, mi tamen provis tiun... trovis tiun... nu... sekreton, mi diru. Nu, diablo, venu al mi. Okej. Ah, tiam tia problemo. Tro da malamikoj samtempe. Okej, do nun mi trovis la etan ĉambron ĉi tie, sed mi ankoraŭ ne trovis vojon al tiu... al tiu koridoro, sed fakte mi ankoraŭ ne estis tie, ma supere ĉi tie. Do verŝajne la koridoro simple malfermiĝos tie. Ĉu estas? Jam estas malfermita. Do mi iru tuj, ĉar mi ne volas resti sur la akvo aŭ la veneno, mi ne certas. Bone! Do mi pensas, ke nun mi trovis tute ĉio. Do mi devas iri tiel. Jen, okej. Kaj eskapi tiel. Bone, do nun ĉu mi trovis tion? Mi ankoraŭ havas la mapon, do povas esti, ke estas pli da lokoj kiun mi ankoraŭ ne provis. Ne...
No, jes, jes, estas tio eta parto kiun mi vidis antaŭe, sed ankoraŭ ne pripensis. Fakte tio estas la fino de la mapo. Ne, ankoraŭ estas alia eta ankoraŭ ne esplorita parto. Kaj mi ankoraŭ aŭdas viron, sed tio povas esti simple malantaŭ la fino de la mapo. Momenton. Tien de la ok de malanta la verda pordo do mi provu tion jen kaj nun mi iru tiel jen jen do tion mi aŭdis. Kiel mi ir povas iri tien? Eble de tiu alia parto, tiu alia flanko de la... Mi estas unu viro, mi ne devas suri pri tio. Eble de la alia flanko de tiu parto? Oh, fakte, tio estas... Oh! Oh yes, jen! Ok, do mi simple devas reiri al la komenco. La komenceo. Do tio estas ĉi tiel. Kai yen chitio. Okay. Ah, pli da armage point. Pli a shieldo. Kai nu mi estas... Ah, yen de nove chitie. Okay. Do nepre nun mi trovis tion, ĉu ne? Mi ne... mi pensas ke ja, kai mi fakte eĉ ne plu povas... volas provi, do mi simple iru al la fino de la mapo, de la nivelo. Do estis multe da esplorado ĉi-foje, sed mi neniam devis atendi tre longan tempon por provi trovi novan pardon, novan parton de la mapo. Mi sufiĉe rapide sukcesis plejparte, do tio bonas. Tiel ne estas tiel malinteresa. Do, nun mi ja povas provi tiujn, repreni tiujn. Do bone, mi povas nun iri al la fino de la mapo. Ĉu estas virino? Ne estas travidebla sagojoneto. Oh, kiu povas mem malfermi la pordon, ĉede. Do, ĉu mi tute finis la nivelon? Jes, jes. Kaj jes, bone. Tion mi ŝatas. Do tiu estis la kripto, kaj venontfoje mi iros al... Ŝajne estas la... Ne, ankoraŭ ne tute la lasta nivelo de la unua nivelaro, sed eble ja la antaŭlasta. Do estas... ĉu estas Makzelo? Makzelo aŭ io tia? De la infero. Jen. Ok, do dankon pro via spektado kaj ĝis alia fojo.